Anok zame loni kalu deh besa-besa, budok zame loni kalu deh besa-besa. Anok zame loni kalu deh besa-besa, budok zame loni kalu deh besa-besa. Anok zame loni kalu deh besa-besa, budok zame loni kalu deh besa-besa. Anok zame loni kalu deh besa-besa. Ambo ni nok royak pekaro hok duk jadi. Anok zame loni kalu deh besa-besa, budok zame loni kalu deh besa-besa. Anok zame loni kalu deh besa-besa, budok zame loni kalu deh besa-besa. Anok zame loni kalu deh besa-besa, budok zame loni kalu deh besa-besa. Anok zame loni kalu deh besa-besa. Ambo ni nok royak pekaro hok duk jadi. Goni kalu takdok ore nok aja, sesak. Goni kalu takdok ore nok aja, berak. Tamboh pulo loni zame duit moni, serbo canggih bare teknologi. Mak ma situ, mak ma sini, sapa takdok demo buleh buak sendiri. Jadi susoh pulo kalu lebih cerdik. Ore hok mudo tu mudoh demo jetik. Mace-mace caro demo cari duit. Limo kali berigak pun tok perik. Pakak-pakak lah kito sesa, cepak-cepak lah kito kaba. Hok ado anok kecik, hok ado anok besa, hok molek-molek buleh jadi kuca. Kesudohe kito sakit mental, maso buke buleh diputa. Banyok masuk wak sekretari. No ha ha, no vitamin. Goni kalu takdok ore nok aja, berak. Goni kalu takdok ore nok aja, sesak. Hidup kito loni keno steady, buak kijo tu keno jadi. Di mano-mano pun ado rezeki, asal kito rajin cari. Dio tok mari, golek ngan sendiri. Loni era globalisasi, dunio canggih zame IT. Semuo letok di hujung jari. Mopok mano hok tidok pusing, anok tagih metafetamin. Hari-hari duk palo pening, sapa bilo nok duk lagu ni. Maso depe langsung tok leh jamin. Paling sedih hok ado anok bini. Ambek contoh mace jemin, tubuh kurus kering tapi lebih vitamin. Goni kalu takdok ore nok aja, sesak. Goni kalu takdok ore nok aja, berak. Ade, turun mari bawoh sini mai. Abe mau tunjuk bare ni ko ade. Ha, ni kape abe ade. Kalu nok berute, beli bare lah denge abe. Abe ni bawo bare, bagi ade sedar tido male. Kape ni kape molek, odalah dari Pakiste. Kape ni calek-calek, banyo saiz ikut ukure. Inilah tose kape, muko come, hidung panje. Rama ore kene, mace pelakon Hinduste. Adelah toso bimbe, abe mari nok tunjuk bare. Kalu jadi gawe abe, abe perilah tigo bide. Buli pande-pande. Buli pande. jange ringge. Tapi jange ringge. Baru abe saye. Baru abe saye. Jange malu-malu. Tengok depe belake. Baru ade tahu setaro mano ni bare abe. Marilah sini abe, acu tera ade nok pege. Buleh. Setaro mano ni bare, takut tok telu tok pade uwe. Baik, baik, baik. Bukalah dulu abe, ade nok tengok ale dale. Aduh. Kalu merah ko hite, kalu bo nipi baik tika kue. Tidok samo ade. Kalu tika kue, tidok samo ni denge kape. Bare ni cepat use, tidok serupo nge kape abe. Baru tahu. Kape ni sedak duduk, make nasi budu denge ule. Pasa mano buleh make budu? Mulut maris tingge, perut kenye, sedawo gege. Ha ni baru bare. Iyo, betul. Odok saho gege. Tahu jugo ade. Dari Pakistan. Jauh di sano tu. Tengok beraso gere. Oh, semestinyo doh. Kalu gitu gape? Oh, gapo dio? Tinggal apa bide? Buleh. Apa tepak make, buleh apa buat sembaye. Ai, insya-Allah, insya-Allah. Bare dari Pakistan ko, molek lah ade. Ado kualiti. Buleh pande-pande. Buleh pande-pande. Buleh pikir-pikir. Buleh pikir-pikir. Duduk jange ringge. Tapi jange ringge. Baru abe saye. Baru abe saye. Jange malu-malu. Tengok depe belake. Baru ade tahu setaro mano ni bare abe. Marilah sini abe, acu tera ade nok pege. Tahu mano ni bare, takut tok telu tok pade uwe. Keno tengok dulu. Bukalah dulu abe, ade nok tengok ale dale. Buleh kalu nok tengok. Kalu merah ko hite, kalu bo nipi baik tika kue. Kape lagi tebal. Kalu tika kue, tidok samo ni denge kape. Oh, yo doh ke? Bare ni cepat use, tidok serupo denge kape abe. Kape ni sedak duduk, make nasi budu denge ule. Mulut maris pingge, perut kenye, sedawo gege. Ha ni baru bare. Setaro mano? Odok saho gege. Yo doh. Dari Pakistan. Mari. Tengok beraso gere. Oh. Kalu gitu gape? Royak mari. Tinggal apa bide? Oh, tu semestinyo. Apa tepak make, buleh apa buat sembaye. Rezeki banyak murah. Hanyo baiklah duduk sini. Mudah cari make. Satu Malaysia jugo. Duk pikir-pikir, raso pun tak dok guno. Doh habih pikir, tok tahu nok wak guano. Demo duk tak weh, hidup demo raso tok suko, hok demo mito. Banyok kawe tok sedio. Duk pikir-pikir pun raso tak dok guno. Ai, doh habih pikir tok tahu nok wak guano. Hei, demo duk tak weh, hidup demo raso tok suko, hok demo mito. Banyok kawe tok sedio. Ai, duk pikir. seindah.